Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Màkó lèga 8 tut 11 ciq kèní 13 ciq hø. Mvshv́l pv̀n rá láò vsvng rì. Fariserì dì ráì nø Yesu svng vløtlv́m rvt muqlàng kèní shálv́m mvshv́l pv̀n rá tiqlùng dètv̄nshà wa røtnòe. Yesu nø shaqmè shv́lshì sórí yamvrìng cèrìí nø pàwálv́m shálv́m mvshv́l pv̀n rá láòe ma. Ngàí jø̀ngjǿng v̄la nìni yamvrìng vsvng rì kaq nø shálv́m mvshv́l pv̀n rá tiqpv̀n gø màdvtv̄nlv́m íe a lòe. Wervt Yesu nø angmaq yv́ng kèní rv̀lshì nø kòngshí taq taq kupà svng léshìá mì. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.